del plato del silpancho en este caso, que es una carne laminada, apanada. El silpancho es un platillo típico cochabambino, muy querido en toda Bolivia por la mezcla de sabores con la que cuenta y su gran tamaño que representa la gastronomía de la yacta. Este exquisito plato está compuesto por un pedazo de carne aplanado de gran tamaño, escondiendo varias guarniciones como el arroz, las papas cocidas y doradas, y coronada con cebolla, tomate, locotos y huevo frito. Netamente cochabambino, y este plato característico normalmente casi se lo sirve de noche. Yo lo conozco desde, bueno, de tantos años, que siempre lo hemos consumido más que todo de noche, ¿no? Ahora ya los restaurantes, las pensiones, ya lo han estandarizado como un segundo o puede también trabajarse como un plato principal. Se dice que el origen se remonta a la creación de un individuo al cual llamaban Don Pancho. Se dedicaba a vender bife por las calles. En medio de sus actividades hubo una grave crisis económica y al no tener mucha venta decidió bajar el precio. Sin embargo, se dio cuenta de que perdía dinero con esa medida, así que decidió convertir estos bifes en láminas muy finas que se extendía para aparentar ser más grande. Así tuvo bastante éxito y un público fiel de este filete que luego se llamó silpancho. Se podría decir que es trabajado en batán, en una herramienta rústica que nosotros contamos con un moroco, ¿no? Amartajado, en este caso golpeado, hasta adelgazar, y esta cocción normalmente, tradicionalmente, como lo hacían nuestras abuelas, lo hacían en poco aceite. En Cochabamba es común y sorprendente encontrar lugares dedicados exclusivamente al silpancho. Además que este famoso plato tiene una deliciosa adaptación, el trancapecho. Se trata de un pan relleno con todos los elementos del silpancho tradicional, incluido el arroz. Dice que al paso lo podemos consumir, que en vez de servirlo en un plato, está acomodado en un delicioso pan tradicional, como son los panes de araní, que deberíamos de recuperar y mantener como tradición, ¿no? Bueno, de esta manera festejamos el Día del Silpancho, que se convirtió en el plato bandera del paladar cochabambino.